Hello, my people. Good everyone, and welcome to Harmless TV. How my people? Another tori don dey land again for social media. This one na face to face, so this one no fake news for inside o, my people. This one na odeshi level wey e be say e dey happen for Anambra State for Nigeria o. Dem say one pastor wey e be say na big prophet o, wey na odeshi dey for im church, if he rise up, once he say hallelujah, every thunder dey clear, everybody leg dey fall for ground. Dem say this man, if you see prophecy wey dey for im church, no be small thing. But now the God don expose the man, dem don come handle the man with woman pint, with many things wey e take dey do juju. Dem say human being bone, everything full there, nothing wey you dey find wey dem take dey do occult wey you no go see for this man church o. Dem say including for where the altar dey sef, say if you see bone, human being bone, whether dog, rat, cockroach, everything full inside, no be small thing. Everything bone dey, whether dog o, goat o. Dem say if you see the juju wey dem carry come out for inside this man church, no be small wahala o. The people sef of the village, all of them dey vex o. The young boys bin wan even burn am to ashes so. Make una dey see wetin come dey happen o. This man wey e be say dem dey call Bishop Elijah Chukwuebuka, dem say na him be the founder of Light Anointing Ministry, whether na God of Light Anointing Ministry, I no know for am o. I no know the kind name wey e give the church, whether na light abi na darkness dey for inside. Dem say if you see charm wey e be say dem carry come out for inside the church with woman underwear, no be small thing o. Dem say even for the village sef, na so yawa gas for there o, na for their Obi palace na the man go find rescue o. For Ngwugwu Umueze o, for na that place na this thing for dey happen. So dem say dem catch am around 5 p.m. in the evening on Wednesday, which is on the 11th of November 2020. Make una come see wetin dey happen o. Dem say na for the Obi palace, so for the Umueze palace, so na there e for see rescue o. If not, guys for don burn am to fire, to ashes. Dem for don use fuel with tire take roast am so. Dem say if you see dead body wey dem carry come out for this man church, dem say whether na old people o, na new dead body, so people wey newly die o, dem say all of them dey. Dem say even small small children bone, everything, nothing wey dem no see for this church. Abeg o, we want make una dey subscribe o, because the tori go long well well. Make dem come dey show us everything face to face as dem take carry am come out, because the charm e go heavy. But for here, the picture wey and the video wey come out, na where dem for dey torture the man. So later now dem go bring the one for the place go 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 where dem for see all these gbogbo tigbo juju, so dem go come still show us as e be. But as una dey see the man so, na the part of the juju na e carry for im hand. So na human being part na e put for inside the plate as una dey see am. Human being bone, leg, eye, everything dey, even the kpomo, everywhere full for inside. Make e no come be say na me just dey talk am o. Una go just watch the video jejeje as everything take happen. But my own part of the it be say, abeg our women, our mommy dem, make una dey take care o, because all these people wey dey proclaim themselves as pastors, all of them na fake o. Many of them na fake for inside. Na only few na you go see say anointing dey for their body, the real anointing wey we dey talk of. Before you go start any church, abeg my people, make una dey try to pray first. You understand? So that God go open your eyes o, make you for dey see all these kind people how they be, because na this kind ones na you go go their church, go no go, come no come, problem go dey add problem for your house. So you go even dey divorce with your husband sef before you go even know. Hey, see this kind pastor now wey e be say the church na everybody dey respect, and na e go just carry God name, just dey bring am come down. Una understand? Just dey spoil God name for nothing sake. He know say na juju level na him dey. If for kukuma just open shrine na, nothing, no need to just open church. But all these ones, so when I see all of them open church, make una no forget wetin Bible tell una about Antichrist. So because then dem wan use all this way take dey drag the children of God, dey enter inside darkness. Una understand? So make una take time o. Abeg o, no be every matter dem dey carry dey go dey give pastor. Make e no come be say na me just dey yarn the tori so. Abeg, I wan relax, make I leave una so, make una just watch the video, make una see as everything just be. But abeg, make una no dey forget to dey subscribe. I don tell una make una go dey press that red button so for inside the YouTube level. If una subscribe so, una go dey get the gist, as e just dey come out, na so una go just dey see am. So that one time too, then me and una we go still sit down face to face, we go still dey talk to each other, so that we go dey ask each other questions, still dey respond to each other. Make we for know where we go start to dey help each other, because the matter wey the life matter dey go so, the level wey these words dey go so, my people, una see as I dey shout, "Okpari o, e don finish o." Make una take time. Thank you all for watching and remain blessed. Yeah, this is happening in Umunze. This man is called Reverend Bishop Elijah Chukwuebuka. He is caught with these charms in his church. In his church. Even right now, as I'm telling you, the man was. We are in Igwe's palace in Umunze. We took him there with the youth. The youth said that they will burn him alive. When we reached to his church, we saw many things, many rituals, even the bones, human beings, human bones, even the pictures of youth, Umunze youth, and the pictures of people, many people we know. We know many people there, both school people, both old men, even the people that have died of recent. We saw many people there. We've seen even this maggot in one. I don't know whether it's that is a somebody's corpse. I don't know. We saw many things, many, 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 many pictures tied, even Bible tied, many names tied. This is happening live in Umunze. This man of God has been the man of God that has been reigning in Umunze with too much sight and wonders. He has been prophesying every night, every Friday night. His church reside in the side. You know, is the man of God that is waving too much waves in Umunze. Now, being the authority, as they call it, the authority, the professor, the authority, the best prophesier in our time now. But the young guy was caught. When you can see the pan, the pan was the bones of some, I don't know, bones of people. Some of the bones, even the head of people. You will see one, so somebody's head in that pan. He was a mighty prophet, being known. But as God may have it today, he's been caught by the youth. We met him doing rituals. If you reach to his church, there are many things, many bones, many, many bones everywhere. Even the altar, he showed us many things over there. Both the people, I don't know if this is the young children, I don't know. He used to do rituals, but thank God he is being